Fiskibúr. Við erum bara dauðir. Við erum ekki að hugsa, nei, við erum að drukkna. Velkomin á poddið, ég heiti Frikki. Podd með Frikka. Hvað er þið, Gerlin? Gerlin segir allt gott. Herregud, hvað er í gangi right now? Þú ert búin að kaupa hús. Þú ert búin að put all the shit in. Stúdíó íbúð. Setti closet í stúdíu, stofuna. Þú ert með baðherbyggi inn í herbygginu. Og þú ert ekki með neina ljós. Þú mótum ljósum. Fyrir ykkur sem fattar þetta ekki, Frikki er að vera að fyndin akkur núna. Og það gengur ekki upp. Þessi gauð var uppistandi á hann. Here we go. Okay, það var gaman, but you know, it is what it is. Þetta var 5. skiptið mitt. Já. Og ég var ógeðslega ég var með ógeðslega mikið sjálfstraust. Þú veist, þegar ég var að keyra á þangað. Ég var að hlusta á Jay-Z og Jay-Z, Kanye, gerir hennar sko. Þú veist, ég var bara eitthvað ímynda mér ég að labba út á svið fyrir framan 10.000 manns, bara svona, þú veist, þetta er markmiðið. Þú veist, mér langar að vera svona fyndin. Og ég er að hugsa allan tíman, ég get það. Og þú veist, ég er búin að mæta 4 sinnum áður, þetta er búið, ég er bara að fara að halda áfram. Og þannig að, þú veist, ég var bara með gett jákvæða hugsun alla leið þangað. Og svo fór ég upp á sviðið og gerði einn nýjan og einn gamlan. Og gamli brandarinn sem ég notaði, ég var að segja þetta á hann, hann virkaði fucking vel í fyrsta skipti. Hvað var það að tala um eistunar eða? Já, þetta er þess að brandari, ég get ekki sagt sömu hlutuna og ég sagðið eins og þegar ég var með 2 eistu, þannig núna þarf ég að segja það öðruvísi og þannig að basically, þú veist, ég segi núna ball of steel, ekki kahunas heldur kahuna og ég er bara svona að djóka með það killed, það virkaði rosalega vel og ég prófaði að telja hversu oft ég fekk hlátur á mínútu 5 sinnum. Nice. 5 sinnum á mínútur í 5 mínútur 5 sinnum á mínútur í 5 mínútur, það var geggjað en svo prófaði hann að brandara aftur núna og hann bara virkaði ekki þú veist það voru náttúrulega these 2 bitches in the back ég veit ekki hvað gerðist konur stoppa allt, nei ok hvað er þú að tala um? Ég byrja bara þú er bara ekki farin að kenna konum ég fucking hata konur ég fucking hata konur líka nei, ég er að djóka en þú veist, ég held að það virka ekki bara út af því ég var ekki með sömu orkuna þú veist, eins og síðast þegar ég sagði það ég held að ég bara svona hljómaði ég var ekki alltaf ég endaði ekki setningarna svona með sama og síðast já, svo líka það virkar ekki alltaf sama skilur with every crowd fokkin að bara það er líka satt þar af hverju þú veist, ef maður fattar einhvern brandara og maður heldur að hann gæti verið í alvegni fyndin maður þarf að prófa hann 3 svar áður að maður gefst upp þetta, þú veist, við erum bara að fara ég bara múin að fara 3 eða 4 sinni núna og hvers getur maður að fara upp mér er þetta svo gaman bara að actually fara upp og bara, með leiðin sem að ídra record í heilunum bara muna á hvernig þú leiðist hérna og prófa kannski að labba hér og segja eitthvað að finna hérna í staðan bara að vera bara þetta eru svo ógeðslega alvarlegir þú veist, ákvarðanir þegar þú ert hana uppi og þér líður svona þú veist, þetta er rosalega fucking stressandi maður er alltaf jafn stressaður eins og, þú veist, ég sagði þér þetta áðan síðan þegar ég mætti og þurfti að fara fyrir svið, maður er alltaf stressaður já, þá náttúrulega byrja alltaf dátið, skilum og mér líður svo ég bara þessna, mér líður mig vel að improvisa að mér líður svo ég byrja að gleyma bara öllu að því hún kannski stressaði fyrir að fara og þú ert bara eitthvað rétt svo að hanga á síðasta orðinu sem þú sagðir þú veist svona, þú veist ef þú kannski les speech og ert alveg að fara að segja eitthvað svona mann setur svona eins og mannlög svona allt inn hérna byrjar að líða eins og sér alveg fuck, ég var að missa hérna megin já þið ert að improvisa þú veist, ég hef farið 5 sinnum og ég hef aldrei prófað að improvisa það er svo gaman það er svo eitthvað þú veist, ég held að ég gæti það já, en það er alveg sjens ég sé það alveg fyrir mér að ég er bara eitthvað þú veist það gæti alveg gæst bara bad night já. Og ég vil ekki gera það, ég vil alltaf hafa eitthvað til að segja þú veist. Ég er hrættur við að vera bombed svona ég er hrættur við það Mér langar við erum með different scares já, þú veist, ég frekar til í að tala í 5 mínútur með engin hljóð skilur við frekar en
að ekki vita hvað ég á að segja í svona mínútu, það væri miklu verra í hausnum mínum sko. Það bara eins og gera, ég held að ég fíla því að gera podcast þegar eitt bara kannski tala um þetta og svo bara eftir að segja sögur, það var gett gaman og eitthvað svona og vikan var ekki nóg áhugaverð þannig þú þarft bara eitthvað að búa til eitthvað shit, mun eitthvað shit. Það er þess að mér gaman svona bara in my week eitthvað, ég man eftir sögu allt innu, þú veist bara vorum að tala um þetta á hann þú veist, ég var eitthvað svona bully, svona childhood bully sem ég svona hitti á fótboltavellinum og ég tók upp stein og kastaði honum í hann og ég var alveg that was the right move og ég man, ég var svo stoltið bara eitthvað alright fer heim, getur mömmu bara eitthvað jó, þetta gerir svona og ég hendi steinunum og eitthvað og þá hún bara eitthvað, þú veist, þú kastar ekkert fucking stein í fólk og svona breytti því og svona það er svona funny minning en svona, maður svona, já, ég lærði eitthvað skilur, og þú varst að segja mig líka, þú varst ógeðslega pissed já, ég veit, ég bara what, ég held að ég mátt, en hann fokkaði mér okkur má ég ekki kasta steinu ég veit 100% hvað það tala um út af því þetta er búið að gerast við mig bara oft nýlega með mömmu og það gerist alltaf út af vinnunni, þú veist, ég segja henni eitthvað sem gerðist og ég svaraði fyrir mér þú veist, það er búið að gerast nokkuð sem vinnunni og það verður eitthvað mál út af því og svo bara segi ég mömmu frá því þegar ég kem heim, þegar ég bjó hjá henni og þá myndi hún alltaf strax vera alveg, Arnar passaði þig, þú vilt ekki missa vinnuna þína út af eitthvað svona en í hausnum mínum þú veist það er your principle það sem gerðist líka hefði aldrei getað látið mig vera rekinn og líka, the principle, þú veist ekki lefa neinum að labba yfir þig, skilur nei, akkurat, hvað, var eitthvað nýlind sem gerist eða, hvað hann hefði núna í vinnunni? The Buxn incident, viltu segja það? Ég veit ekki hvort ég get alveg sagt á því það endaði vel þetta verður klippina, The Buxn incident ok, þetta er góð saga þannig ég vinn ok, ég ætla ekki að segja neitt information en þannig you're a spaceman og ég get sagt ég vinn á fiskeldi á svona fiskeldistað og þetta var í kaffitímanum og við förum í kaffi klukkan 8:30 ég læk ekki að neitt information svo leið, here's the time and date og já, en ég er ekki að fara að segja hvað fyrirtækið er nei, gefa video footage eða eitthvað já, kennitalan hjá gæjunum sem ég nei, ok, þannig ég er nýkomin í kaffi ég held að ég var að reyna að hætta að taka í vöruna eða eitthvað, ég var pirraður já, ertu hættur eða hvernig gengur? Ég er með vörunni núna frík ég tek ekki svo eftir því maður ég er búin að leika með dollu allan tíman ég er líka svo self-centered í alveg ég þarf ekki svo að vita hvað þetta information er í gangi hérna já og allavega þannig ég held að ég var að reyna að hætta að taka í vöruna ég var smá pirraður og ég hanga á þessum vinnustað það er svona matsalur en ég hanga alltaf bara inn í kallaklefunum og bara nei, það er enginn hann inni það er the point, það er enginn hann inni og ég sest bara á klósetti og ég er bara hann einn og ég elska ég fucking elska þetta, er þetta ekki að finna í svona myndum alltaf við stelpa sem er svona, þú veist, á ekki vinu og eitthvað og hún étur upp with the janitor inn á klóstinu en so really in reality þegar við erum eldri það var gett gaman að bara fara frá öllum og just vera bara þú, skilur það er svo þægilegt þetta er bara, the toilet is the best option já, fyrir mig, út af því, þú veist ég nenni ekki alltaf að vera að tala við fólk, þú veist ég hef oft lesið hann inni, þú veist, og það þarf maður að fá frið og svo líka bara ekki að fara á YouTube og bara, þú veist, vera einn, ég fíla það og þannig, þessi gæi úr vinnunni, hann sést hann ég held að hann sér eitthvað varðandi að kaupa vörur og eitthvað svona og hann var að gera samning við N1 fyrir nýjar buxur fyrir alla og hann kom með þessar buxur og hann kom með eina stærð og hann var alveg við vorum að fá nýjar buxur ertu til í að prófa þessar buxur og ég sagði bara nei út af því að ég nefndi því ekki en ég sagði það ekki svona harkalega ég þú varst líka í kaffipásunni, það er ekki svona the whole já, þú veist, ég sagði nei og ég orðaði það bara einhvern veginn þannig, þú veist, nei, ég nenni þig ekki núna, þú veist ég er í kaffipásunum minni
og ég bara nefndi ekki að fara úr buxunum mínum, skilurðu, ég bara var ekki í þannig skapi ég bara var ekki í þannig skapi Ég voru ekki fucked, þú veist bara já, þú veist, að klæða mig úr fyrir framan einhvern á kaffitímanum mínum, bitch, talaði við mig þegar ég er á launum ég verið að tala við mig þegar í símanum nefnir að fara úr buxunum, nei þannig ég sagði nei við hann og hann alveg ertu alveg viss hvað stærð ertu og ég sagði ég veit það ekki og svo tók ég á hann buxunar og ég setti það svona upp við mig og ég var alveg 2 stærrum minna en þetta og gaf hann buxunum aftur just on the principle sko, just on the principle so stupid man on the principle og því við vorum búin að vera með vandamál áður líka þú veist, mér fannst hann ég bara fílaði ekki hvernig hann hagaði sér þannig og ég vissi að það var eitthvað að fara að gerast og þannig það gerðist núna með þessar buxur og þannig ég gef honum buxunum aftur og ég alveg ok, svo sest ég niður á klóstið aftur og hann alveg nennurðu í alvörunni ekki að prófa þessar buxur bara, þú veist, ég þarf að fá stærðina sko og þá sagði ég bara við að nei ég bara nenniði ekki núna og þú veist, áður en ég gæti klára setningunum minna, þá rauk hann upp burtu og hann bara svona og hann bjóð til líka eitthvað hljóð svona, ég veit ekki hvort hann bjóð til hljóð ég veit ekki hvort hann gerði bara eitthvað svona eitthvað svona eða hvort hann var að segja eitthvað mér fannst fyrst eins og hann sagði eitthvað mig já, á meðan hann var að labba í burtu þannig ég var alveg hvað í gangi, þú veist, hjarta mitt byrja að slá geða þrætt og þetta bara, þú veist, ég var ekki að búast við því að hann myndi taka þessu svona illa en ég skil rosalega mikið, þú veist, hvernig þetta var ógeðslega barnalegt af mér en ég hef samt ekki rangt fyrir mér, þú veist, ef ég vil ekki fucking klæða mig úr buxunum mínum í kaffitímunum mínum, þá ætla ég ekki að gera það og það er það sem gerðist, þannig þetta eru svona 2 principles að rekast á hvern annan skilur, 2 hliðar og þetta eru báðar góðar hliðar finnst mér og þannig ég sé hann rjúka í burtu og hjarta mitt byrjar að slá geðhrætt og ég finn í matsal og ég er að hugsa þú veist, ég er alltaf stanslaust að hugsa þetta og ég er alveg, ég get annarkvort bara ekki sagt neitt og leyft, þú veist, the elephant in the room að vera þarna í kannski vikur í kannski vikur að fokkar alltaf upp sko og núna er bara erfitt að fucking umgangast hann bara út af þessu og því ég segi ekki neitt tilbaka þú veist, hann rauk í burtu og þannig ég hugsaði bara fuck it, ég þarf að segja eitthvað bara núna, strax þannig ég fer hann á skrifstofuna í þessu húsi og ég fer bara upp á borðinu hans og ég spyr hann viltu segja eitthvað um mig og hann svona horfir á mig svona eins og hann bregður og eitthvað þú veist bara eitthvað nei og ég sagði ok, af hverju varst það að rjúka í burtu og hann segir bara ég rauk ekkert í burtu og ég eitthvað, jú þú raukst í burtu viltu segja eitthvað um mig og ég var bara, þú veist ég var bara að konfronta hann og því mér finnst eins og hann hefði ekki þurft að hafa sér svona og svo hélt þetta áfram og ég var bara eitthvað, þú veist, að útskýra þú veist, ég bara nefndi ekki að fara í buxunar og þú veist þetta var ógeðslega stupid til að vera honest sko, þetta var rosalega stupid en þetta var bara upp á principle, right og svo búum við til þetta scene, right, inn í skrifstofunni og svo labba ég bara í burtu út í gáminn sem er úti sem ég er ofta að hanga með vinnum mínum Koppa og svo er ég að segja Koppa frá þessu svo kemur hann inn í gáminn og hann alveg Arnar, ertu til að koma með mér inn og tala aðeins við mig þetta er ennþá fucking kaffitíminn þetta er ennþá, hann er ennþá að reyna að eyða fucking kaffitímunum mínum og var þetta eftir að þið töluðu? Þetta bara strax, ég labbaði út eftir að við vorum búin að rífast eftir að við vorum búin að rífast inn á skrifstofunni, þá labbaði ég út í gám byrjaði að segja Koppa frá þessu og svo kemur hann strax út í gám og hann Can a motherfucker drink his coffee? Og það er sem ég sagði ég sagði ég er að fara að klára þetta kaffi ég er ekki að fara neitt á hann ég klára þetta kaffi og hann bara, þú veist, oh, Jesus Christ þú veist hann þú veist, þetta er yndislega maður það er ekkert að þessum manni hann er frábær gæja, hann á krakka þú veist, það er ekkert að þessum gæja það er bara eitthvað
mér fannst eins og hann gerði eitthvað vitlaust og hann fannst eins og ég gerði eitthvað vitlaust, skilur. En líka bara power dæmi, skilur þú sem stjóri Já, ég svolítið mikið svona anti-authority dæmi í hausnum mínum, sko, sérstaklega varðandi honum og, en þú veist, en svo hann alveg, Jesus Christ, hann ekki að gefa neitt, right? Þannig hann alveg, Arnar, ég skil hvað það meinar, en þú verður líka að fatta, þú kemur allt í einu til mín eins og þú vilt, þú veist, meiða mig og bara því honum fannst eins og þú veist, ég var líka bara alltof aggressive, ég byrjaði bara að rífa kjaft við hann og bjóð til gett mikið sín og eitthvað og við hefðum getað gert þetta öðruvísi, þannig ég viðurkenndi það bara og hann viðurkenndi að þú veist, það var ekki rétt á hann að bara rjúka í burtu, hann hefði bara átt að segja eitthvað við mig strax og svo knúsuðumst við og það var búið. Beautiful story, man. Já, ég veit bara Þannig á lífið að vera, hei, ef einhver að vera kant við því í lífinu þú skalt nota orðin til þíns hags, notaðu þau ekki fucking sofa og þurfa að hugsa það, ekki geyma þetta stress, fuck that maður, það er bara stressandi fyrst, þú gerir það er búið, þú ert orðin betri manneskja strax allan fucking daginn. Þetta fyrir með vinnur, fóreldrar, þú veist, í skóla skiptir ekki máli bara í lífinum, bara ef við lenda alltaf svona clashing heads eða eitthvað og enginn segir neitt og þeir eru bara, þetta ekki toxic og þú veist bara þú veist ekki að segja hvernig þið líður og þú nefnir ekkert að vera in this situation og svona og... Þetta er líka fyrir ykkur simps þarna sem eru með kæristu núna ef hún að vera algjör kant og þú hei, hlusta á mig ef kærastæðin ekki búin að totta í mánuð we got a problem sir, we got a situation þetta ekki að fara að virka og þú veist að þetta ekki venjulegt og hún að vera bitch og hún ekki einu sinni honor period þú þarft að byrja að segja eitthvað þetta eru erfiður hlutinni í lífinu en þú þarft að gera það viltu lifa eða viltu bara surviva viltu lifa, þú verður að gera þessu hluti spilum inn á opposite sides að því í raun og veru þetta er rétt allar hliðar að því þegar þú verður 30 þú ert ekki að hugsa eins og var 17 bara ég er kona og ég mun aldrei totta það og byður það, þú veist, þetta er samband ef eitt vil þetta, þú veist maður fer niður á það, skilja því maður vill vera, skilja báða leiðinar maður vill gefa ég myndi aldrei vera bara oi nei en þú þarf að sjúa mig og put your fingers on my asshole feel around 2,5 get to work bitch maður þarf að vera að vinna saman og svona þess vegna er að vera í samband 16 og krakki skilur veistu hvað fucking yfirmaður minn ég var að segja frá yfirmaðurinn mínum þetta annar gaur heldur en hann hinn já þetta er ekki sami gaurinn þessi gaur hann er búin að vera yfirmaðurinn minn í 3 ár frábær fucking gaur algjör nörd hann er svona 38 ára gamall algjör nörd það er svo létt að tengja við hann og hann er svo mikið svona movie buff og stundum kem ég bara inn til hans inn í skrifstofuna hans og því hann er með eitthvað share skrifstofi í svona laboratory og maður labba bara inn til hans og við erum búin að vera með þetta bond í 3 ár við byrjum bara strax að vera vinir þegar ég byrjaði hann að 18 ára og þú veist ég hef farið út að drekka með hann og eitthvað þú veist, bara einu sinni, en það var fucking gaman við ættum að gera það oftar það er þannig hann ringir í núna, hei hann skilur alltaf íslensku, sko jú, hann skilur alveg eitthvað en ekki kannski allt skilur en þannig ég fer oft inn til hans, right og ég byrja bara að tala við hann í klukkutíma já, það var bara klukkutíma off work og easy money þú veist, ég byrjaði að fatta þetta þú veist, wow, ég bara byrjaði að fucking tala við hann í klukkutíma og hann er bara að vinna í tölvunni og hann er ekkert eitthvað, ætti þú ekki að vera að gera eitthvað hann aldrei, ekki einu sinni svona the body language eða neitt nothing, hann stoppar oft hann hefur gert það 3 bara á 2 vikur ég teki eftir því að hann stoppar kannski bara að vinna og hann bara fyrir að googla hluti sem við erum að tala alveg svo við kynum við já þú veist, hann er að tala þú veist,
þessi gæi, hann er svo vel lesin líka þú veist, hann veit gett mikið, eða svona bara svona hann veit smá allt hann er svona þannig gæi. Þannig við vorum að tala fucking æðakerfið daginn, svo vorum við að tala single cellular beings, bara eitthvað svona weird nerd shit, en hann gerir það skemmtilegt, right? Þannig bara þrisvar sinnum á 2 vikum hef ég ákveðið alveg, herðu, ég nenni ekki að vinna, ég ætla bara að labba inn til hans og bara byrja að tala við hann og gá hvort ég get tala við hann í klukktíma. Ég fattaði trikkið til að gera það með minni yfirmann. Eina sem ég þarf að gera er að byrja að tala bíómyndir. Já, bara hvað sem bara bring upp einhverja bíómynd sem þú elskar, sem þú getur talað og svo kemur hann með einhverja bíómynd og svo tala þú kannski The Godfather, þú veist, og af hverju þessi sena var geggjuð og þessi sena var frábærlega leikin. Hann veit geðveikt fucking mikið bíómyndir, það er gaman að tala við hann bíómyndir. Bíónördar er alltaf skemmtilegir frekar en, þú veist, töluleikja, board games. Eða hvað með bókanörda, bara ég skjóttu sjálf, það er enginn sem getur tengt við þig. En samanlega svo, ef fyrir meir albumgaurar, þú veist, sem eru vínilega að hlusta á eitthvað weird soundtrack frá 1957 sem var keypt fyrir fuck já, maður. Þú veist, it's cool. En ég get ekki heldur að leita á það, sko. En bíómyndir er alltaf svona, maður elska bíómyndir. Þú veist, maður horfir á Pulp Fiction 15 og maður er alveg, dude, I know shit. I know, I've been in the game. I've seen movies, man. Þú veist, hvað er það með bíómyndir? Þú líður svo að læra Nei, hvað er það við svona rosalega góðar bíómyndir? Þeir eru bara aðeins öðruvísi en hérna, þú veist, það er eitthvað svona, það er eitthvað X-factor í gangi allan tíman, þú veist, það er svo erfitt að útskýra þetta, þú bara sérð það er ekki jafn generic, það er meira original, hvernig þeir klippa það, þannig, já, eins og þú sagðir, hún stendur upp úr. Það er oftast bara myndina sem voru með, þú veist, plan. Þú veist, það er svo oft sem að Marvel myndir, they're just churning them out, skilur þú. Oh my god, Transformers, skjóttu mig. Já, allar nýju. Skjóttu mig, í andlitið, þrisvar. Hugsaðu þú að Batman myndir svona hræðilegt. Þú veist, sem er að gerast núna með Batman og allt þetta shit. Já, af hverju eyðilögðu Batman? Hann var so good and then so fucking bad. Hann var guð. Þegar Christian Bale var Batman, þú vildir vera Batman. Ég meina, þegar vorum krakkar Bane, maður bara endalaust. Dude, Ben Affleck Batman, hann er svona, hann er going through a midlife crisis. Hann lítur út fyrir að drekka 16 bolla af kaffi á dag. Hann lítur út fyrir að vera ógeðslega veikur, bara svona. Ok, við þurfum að tala um þetta. Christian fucking Bale. Já. Við erum alveg movie nerds, en Christian Bale sérstaklega, þú byrjaði að sína með hann svona þegar Batman var huge. Bara hversu, þú veist, The Machinist, horror á Machinist, hann er, hvað, 50 kíló, 45 kíló? By the way, The Machinist er ekki góð mynd. Nei, myndin by itself, whatever. Myndin er ekki góð, en að horfa á þennan mann labba by itself er live leak video, það er ógeðslegt. Yes, akkurat. Það er ógeðslegt. Þetta er skemmtileg svona eitthvað psychedelic mynd, skilur, auðvitað gaman að taka sveppi á hana, skilur. Wow, þú bara eitthvað, ég skil Auschwitz. Greið fólki, hlýtur að vera erfitt. Fucking Machinist, maður, hann er huge speakfeitur. Já, hann fucking hann varð, ég held að hann gerði það þannig að hann var get skinny, það var fyrsta drastic dæmið, svo var hann ekki feitur. Var það fyrir Batman það sem hann var hann var fucking hugely jacked. Já, hann var of stór fyrir fucking búningin og hann þurfti að fucking kötta sig. Hann hefur verið bollufeitur, ógeðslega skinn. Bollupappafeitur líka. Hvernig ævaru, hvað mat, hvað skyndibitafæði, Sopranos diet, hvaða bjórtegund þetta drekka til þess að fá þennan líkama út af því hann var jacked, right? Og svo var hann alltaf í bara engin bringa bumba. Já, ekkert definition. Hvers konar æfingar gerir? Allar axlir farnar, allt farið. Hann er með 6 típur af áfengi sem hann svona sveisar til að vera ekki bored. Að þetta er project, þetta er vinna, sko. Yes. We're gonna get fat, sko. Og hann gerir þetta alltaf svo fljótt líka. Er það ekki líka bara, já, hann gerir þetta alltaf fljótt. Þannig hvað var gæinn, ég er að horfa á andlitið hans, en ég reyna að muna hvað hann fucking heitir. Hann var í The Fighter.
Nei, Þannig að Mark Wahlberg og Nei, ekki, ég er að Tala Bane-leikarinn Brothers, þú veist Brothers. Myndin er 2 UFC-gæja og þeir eru bræður Já Bane Fighter Bane í Batman Ég var að segja það. Já, Já. hvað heitir hann? I don't know, man, doesn't matter. Bane, kallum maður Bane Ok, Bane, gæinn sem lék Bane Já. frá Batman The Dark Knight Rises Hann veit alltaf eitthvað Bane, sko, ég Já, ok En hann var það hétt að Fighter, held ég, sko Hann talaði Nei. alltaf, gaur, eftir að hann var jacked fyrir það role að verða Bane þegar hann var að taka viðtal og svona þegar var að taka viðtal við hann þá spurði ykkur gæja hann svona hvernig var það virkilega að æfa sig og drepa sjálf sig fyrir þetta body transformation og þetta var svo fljótt og hann sagði bara það er erfiðara að halda á dóttur minna Já það var geðveitt dýp maður Ég var eftir það var erfiðara að halda á dóttur sína þú veist Það það var það fuckaði hann bara upp að gera þetta svona fljótt hann hlýtur að vera fucking stera með eitthvað, right? Gotta take something, gotta take a little bit Ég meina, þú verður ekki svona fucking stór hann var bara eitthvað bodybuilding stór Samt ekki, sko, þú veist hann var eins og hann leitið sem Mark Wahlberg in The Fighter, þú veist, huge en hann var samt ekkert, right hann var bara eitthvað svona basic fyrir þetta bara Fyrir bætti hann á sig- Bane? Yeah, bætti hann á sig bara shit mikið eða? Já Ég man ekkert hvað hann leit út fyrir þessu hann gerði hann líka er nefnilega minningin í haustum mínum ástæðan af hverju ég var alveg, já, hann var stór Já. við gætum googlað það Jóna en þú veist, minningin er að hann er með svo fucking stórar hendur, þú veist, bicepin Ég held bara ekki, sko Ég bara sitt mynd á skjáin og prove me wrong, sko I don't know, sko I don't know, nennir þú að standa upp? Ég held ekki höldum áfram með þetta podcast Og ég er með tölna right there já, þú veit ekki við gleymdum fucking tölvunni Ok, ég ætla að gefa would you rather Já. Þú ætla að pæla hans í þessu og svara því að menn er að googla það Þannig að ok Máli er Þú ert 80 Þú ert 80 ára Ok. Fjölskylda henni döði bla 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 Gives a shit Kona henni er búin að missa löngu búin að sætta við það Gives a shit sko Máli er Ætlar að fara á svona elli heimili Með svona gamlu köllum og gamlu konum Og sila checkers Eða ætlar að fara hardcore Í hvaða dóp sem er Og bara deyja however it happens Eða lifa til 90 Whatever happens Skilur bara fucking Just go nuts ok, þannig ég má annarkvort lifa 10-20 ári viðbót og vera með fjölskyldunum minni og Já, þú veist. nei, þau eru öll dauð Yeah þannig ég hef ekkert að gera Fuck else Ég var að sástu hvernig ég svaraði spurningunni án þess að svara henni auðvitað er maður að fara að fucking taka öll eiturlyfin sem til eru það verður Heron! hlusta á þetta það verður örugglega komin ný eiturlyf við verðum mála 80 ára gömul Can't fucking wait sko ég hef aldrei Crack pælt tvö? í því Crack The sequel Þetta er nafn á þættinum Crack 2 það er að fyndi shit maður Crack 2 Ok, ef að sjá hvernig seti hvað það lítur út maður Hérna Alla, ég man annar would you rather fyrir þig ok Þú þarft annarkvort að hérna Nei, ok Passi með Það er gett fyrir Ef eitthvað gerist til þennan lilla gaur hérna þá fuckast allt upp og alltaf þetta að recorda þá skal þetta ekki fucka upp Nei, þetta var ekki mál sko Ok Kasta your whole family hvert Yfir brú nei, alveg Af brú kastaði maður Of course ég Eða- sagði hvert í djóki og þú ert alveg yfir brú Já, ekki yfir brú, bara frá brú til að deyja, skilur Dead já, Dreip alla fjölskylduna Golden State Bridge Já, alla fjölskylduna, alla vinina, skilur Alla sem þú þekkir, skilur ok, hvað tækir er að fara núna til að gera það That doesn't matter Þú, Þetta er svo ömurleg spurning. Hvor þú velur, það þarf þú að útskýra það allt í góðu Ok Gera það, eða Vita að þú fær Bara núna, bara bam Þú veist að þú ert að krabba minn Eftir 10 ár Og mynd deyja bara þannig ég hef akkurat 10 ár Já, 12, 13, kannski 14 10 ár það er ekkert, þessi spurning er svo auðveld út af því að hvað er ég hvernig heldur þú að ég væri ef ég myndi drepa alla sem ég elska Hvernig ætlar að gera? hvernig heldur Hvað brú? Veljum Ertu brú? að biðja mig að svara Yes! þína eigin spurningu Yes! Bara kláraði spurninguna mína líka Nei, ok, ef finnir brú Hvaða brú myndir gera á Íslandinu alltaf? Það fyrsta sem ég hugsaði Já. væri að bara
Svo líka, hvernig myndi ég fara að því? Hvernig myndi ég fara að því? Cruise. Þú drepur Þú varst að segja brú, hvernig myndi ég ná að henda öllum af brú? Nei, ég bara ímynda að, þú veist, in this situation þá ég eitthvað overload og þú bara eitthvað, yes, og ég bara Og þú ert að búa til svona leik brú, Hann notar hugaraflið sitt og Hvað er það? Hvað er það? Bane Ég man ekki hann heit Tom Hardy, maður. Tom Hardy Já, hann the shit, maður Hann cool, maður. Hann svo ógeðslega cool leikari, hann gerir alltaf the badass role Ég skrifa Tom Hardy trans. Bara trans. Transformation. Pældi að hann myndi koma mynd af honum með píku Væri það ekki gaman? Og fólk sendir að ég er hvernig hatari, sko. Look at this. Hvenna hatari? Ég var að gefa honum píku And I get fair point. But I get fair point. Já, þú skilur hvað ég meina, þetta verður highlight bitch Þú veist það Þannig að mamma henn lappar inn á því annarkvort að ríða hundinum eða vera tekin raskati af eldri manni 65 ára, sko. Nei, að segja þessa spurningi aftur, þetta var rosalega mikið. Ok, þú ert að ríða hundinum mínum bara í Hundunum þínum? Þínum, ég á ekki hund. Ég á ekki hund heldur. Þú kaupir hund og þú ríða hundinum. Akkur ertu alltaf að búa til eitthvað bullshit? Shut the fuck up, man. Akkur segir ekki bara að þú ríður einhverjum hund? Já, allt góð. That's what I meant, you jackass. Fyrirgeð, þú er bara að kenna þér Ok, þú ert inn í herbygginu að ríða hundinu. Okay. Þú ert actually að gólfinu. Þú ert actually doggy style að ríða doggy. Og mamma er bara og missa matinn for some reason með mat. Já, akkurat, og því mamma minn kemur inn með mat. Hún er að koma með bakkelsi út ámali. Hún heldur að ég sé veikur. Já, hún er að koma með súpu. Hún missi kjúlingi súpuna. Hún heldur að ég sé veikur bara og ég hefði átt að fara í skólan og ég tók mig frí bara til að ríða hundinum. Ói, barasta. Ok, þannig það var í gangi. Eða hún lappar inn og þú veist, þú með bálgæki munninum og þú ert on the bed og þú bara verið pounded af einhverjum afa nýri bæ, skilur. Hvað viltu velja? Og þú ert að raukstu það, þú veist, af einhverjum afa. Það er einhverjum gamlu kall, skilur, bara random feitum gamlu kall. Þú gives a shit. Just an old guy. Akkur þarfst að hafa eitthvað svona auka og á auka. Þetta er svo bad. En ég myndi aldrei vilja. Ég nefnilega held að ég geti aldrei fangir að riða hund. Fuck that, sko. Þetta er svo fallið dýr. Ég myndi aldrei geta sett tippið mitt í fucking Hvað sagði well fyrir? Hvaða hundategund myndið þú ríða? Ef þú þurftir að ríða since you want it anyways. Við þurfum að bara svara þessu. Hvaða hundategund myndir þú ríða? Þú veist, shih tzu regla, litlir og það enda góð spurning, hvaða hundategund væri það? Ég þarf að pissa, en ég með pick this up in a minute. Við skulum deila þessu. Herru, Frikki's Would You Rather Corner. Já. Arnar, ef þú væri að fara að ríða hund, já, hvaða hundategund myndir þú velja? Og málega, sko, þú þarfst að pæla í, sko, er hann nóg stór, mun að býta mig? Mun hann fíla? Já, þú þarfst að pæla í því. Og er síminn með net? Mun hann hringja lögregluna? Þú veist hvað? Hundurinn, hvernig síma? Ok, önnur spurning, hvernig símar myndu hundan Frikki var að fatta þetta? Það var Apple Watch eða eitthvað, skilur, eitthvað svona fucking paw watch. Apple Watch. Með svona mjög simple, basic. Fuck this question. Hvernig hund fuck this question, fuck that, sko. Ég held að þetta snýst allt skilur, þú ert aldrei að fara að velja eitthvað sæta hundategund, skilur, það er ekki að fara að hjálpa það er ekki að fara að hjálpa neina að hundurinn sé sexy. Þú reyðir mánu bara eitthvað, which is the sexiest dog. Hvaða hundategund er sexy? Hundar eru weird dýr líka. Við eigum ekkert að vera að ríða hundum, þannig það er ekki spurning. Það er ekki clarifying það. Það er ekki, já, ég var að hugsa þetta áðan, skilur, það er ekki það. Þetta snýst meira þú veist, hversu þægilegt er það líka. Já, og danger, skilur við, er ég að fara með og líka hvernig hundurinn hagar sér. Já, ég held að ég held að bestu hundurinn til að ríða þetta er svo skrítið þetta er svo ógeðslegt. Hvernig hund ætlar að ríða, maður? Ég held að bestu hundurinn til að ríða sé Golden Retriever.
Svona stór? Já, bara svona, þú veist, ég myndi ala hann upp fyrst í 2 ár. Holy shit, þú var Ég- bara fucking crewman. Já. And that's fucking good. Ég er sem sagt að fara að ala hann upp í 2 ár, kannski 3 ár. 3 ár. Ég ætla bara að láta hann vera my bitch. Ég ætla að láta hann bara get strict hluti. Þannig að hann er bara, þú veist, hann hrættu um mig. Já. En svona með respect, skilur við. Þannig þegar ég ríð honum, I don't think that'll work, sko. jú, ég held að hann verður bara, ok. Er þetta hvað við erum að gera í dag? Ok. Þetta er það stórt bara eitthvað. Ég mun láta hann að fíla það. Find a way. En veistu hvað? Ég mun gefa henni nammi eftir á. Ég held að I'll go down her. Þú ætlar að fann, hey, give her the pleasure. Koma svona. Þetta kallar mig fucked up. Ég ætla að vera að Og segja. þú myndir þrýfa, right? Þú myndir þrýfa eftir, right? Á hund. Þú myndir skjóta hundin, sko. Bara til að hann getur bara svona. En hvað dilemma er þetta? Af hverju komst ég í þetta? Hvernig Þetta er komst ég í situation- eitthvað svona Þú oh, skuldaði shit. pening. Þú skuldaði 100 kall eitthvað til eitthvað svona. Og þeir gefa þér 3 ár til þess að gefa þeim vídeo af þér að ríða hund. Það er hvað Það gerist. get crazy plan. Er það ekki fucking klikkað út af því maður myndi frekar bara vera alveg you have 24 hours, Yeah. skilur og bara you better find a dog. Þú myndir bara vinna og fara til Egyptalands eða eitthvað. Just leave. Já, hverju fucking stór hættuleg bolverður upp á ásprú. Stór hættuleg. Þetta er bíómynd, báðar hliðar. Þeir eru í flugling. Þetta er bara eitthvað fínum pólverðar sem gáðu pening. En nú eru þeir að leina til Rússland til að myrða þeir. Þeir eldaði svona ásprú bolverjar, þeir gefist ekki upp. Nei, Ef þeir vilja fá peningana sína, þá fá þeir peningana sína. Þeir eru ekkert að fokka. Þeir drepa þig. Við þurfum að Ásprú pólveri að drepa þig, sko. Ok, við þurfum að fá Tomek sem er our resident pólveri að koma á podcasti. Hann er ekki alveg pólveri, swear to God, sko. Reyndar hann bjóð samt hana og hann er með minningar að þurfa að læra íslensku með það badass as fuck, sko. Það? Yeah, dude. Yeah, og því til að clarify að hann býr í Sandgerði. Það er bara Yeah, hann er tekinn inn. Þú veist, besta leiðin til að útskýra Sandgerði er ekki með orðum, það er með hljóðum. Þetta er akkurat hljóðið fyrir Sandgerði. Þetta er hvernig mér líður Svona Sandgerði. flab í punnum. Þetta er bara, þú veist, ekki einu sinni nóg mikil orka til að íta því. Nei. Heldur bara svona, þetta er bara vonbrigði Gera og það við er mig. vondlykt. 3, 2, 1. Nice. En þú íttir ekki neitt. Þetta bara Nei, kom út nei. út af því að þér er alveg Já, já, sama já. og lyktin er ógeðsleg. Nei. Þannig basically Sandgerði er öllum er alveg sama og hún lyktar illa. En það fer við flest, skilur. Grindavík svo kom ekki Eldgóður sem bara wú Grindavík, skilur. Já, pældi hversu gott að það er fyrir fucking hagkerfið. Eða, þegar fucking túristar með að koma enga aftur, það verður ching chongs út um allt, sko. Varstu really að segja Varstu að segja ching chong ég er svo glad að ég byrjaði podcast bara til að Já. eiga þessi klipp á okkur ching chong Heldur að ég var cancelled? já, gaur, Þú getur ekki eins og fundið mig á TikTok. ég verð Eða, veist, ekki- ástæðan að við munum ekki succeed að við erum sett þetta nú but still, fuck it. Ég meina, Þetta er bara djók. ég vil og setja þetta nút. Of course Og því, fólk, þið verða að skilja, þetta er joke. Þetta er fucking fyndið joke líka. Herri, gaur, ég verð að segja þessu söguna og ég verð að segja þér þessu sögum þetta skilur, bara marga djók, sérstaklega við á fyrstu podcastunum Já. skilur, bara svona djók og það sumum finnst þetta mjög fyndið, sumum kannski það er alveg fólk sem er alveg, what the fuck skilur, það er alltaf both sides Og hann hatar konur í alvörunni. Þetta er eitthvað þroska eftir. Heyrir ekki í okkur hlæja eftir á. sko, hún er að hlusta á þetta for show að því hún hlustar alltaf á podcasti og svo sendur mér eitthvað leiðilegt sem ég gerði, eitthvað hræðilegt drast Fyrir það frænkaði. Nei, þetta er Gjalla, ég vil ekki segja nafni, hún er bara svona að hlusta á podcasti, right? Já. Hún sendi á mig daginn og sagði ég væri hérna hvað heitir þetta þegar þú veist, finnur ekki fyrir tilfinningar aðra og svona, og ert alveg sama Sociopath. ekki það Siðblindur. hún kallaði mig siðblindur Var hann alvarleg? já, út af hérna, ég setti klipp af hérna manstu, ég gerði eitthvað klipp way back, það var Já. eitthvað
vegans, vorum að drullu yfir vegans bara eitthvað svona sem djók Ég og þú? Nei, ég og annar gaur Ok. Þetta var 16 sekundur og hún tók það og bara, já, þú veist, þú hatar þetta svo gerir eitthvað djók um konun með Jóni Jón segir eitthvað, þú veist, bara eitthvað en ég meina konu gera svo mikið svo segir Jón eitthvað, það? It's just a joke Já og þú veist, stundum að finna stundum ekki og þá ég bara siðblundur og bara hræðileg manneskja og ég reynda svona að rökra við henni og var að tala við henni og eitthvað svona, en svo endaði spjallið bara með það, hún var bara basically að segja af hverju gerir grína fólki, skilu, af hverju djókar ekki bara hluti sem ekki neitt og þá var alveg, this is not þú ert ekki sama hugafari Viltu ekki bara tala um fucking veggiðin eða eitthvað frekar hlusta á any other podcast Herðu, Frikki, hvernig getum við gert grín á þessum opnjana? Hann er langur Good. Hvað ert að tala um? Þú þarft að gera grín af dvergum Þú þarft að gera grín af rauðharðu fólki Hvernig heldur að heimurinn snýst? Líka þetta er svona reverse þetta er ekki reverse racism en svona að þegar þú byrjar að þurfa að labela það sjálf þig sem eitthvað þú veist ég er aktivist og ég borða bara gras eða vegan drasl og ég hata engan og ég elska alla þá ertu bara eitthvað þú veist, svo mikið að láta þig vera persónuleiki með því að segja hversu cool þú ert og góð við alla, skilur við og þú verður aldrei sagt persónuleikiðin er vegan whatever the fuck persónuleikin verður svona eins og resume fyrir að bara allt safe það er nefnilega þannig mér finnst þú heyrið það geðvill fljótt í mannesku ef persónuleikin þeirra er eitthvað spes eitthvað svona áhugamál ef áhugamálið þitt er persónuleikiðin Hvað ætlum við að tala um? Hvað ætlum við að tala um? Þú veist, hann veit kannski ekki einu svona af Auschwitz Dude, þetta er svo hún var að segja, þú veist, ég var bara að fucka upp minninotarkennd í þessu Auschwitz sögu ég var að segja Auschwitz söguna og í því segir Jón þetta konudjók og hún var að segja, þú veist, út að gera grína minnihlutahópum svo ég, þú veist, þú sagði henni hei, ég fór til Auschwitz og Gretan það, skilur, bara að horfa á þetta lærum þetta, skilur, þetta er hræðilegt en þú ert náttúrulega betur en ég því þú hefur ekki satt djók Ching Chong Þetta var bara rosalega gott tækifæri til að drullu yfir Asíu þú veist, við viljum náttúrulega ekki að svona minnihlutahópar verða stóri, skilur við viljum ekki að þetta fólk kemur inn í þetta land og tekur vinnu okkar Gauður, Asís fólk er bara að byrja að fá bara skyndibita fæði fucking svona skyndibita staður Gauður, það er eitthvað asíski krakkar basically, þeir eru fucking ung fucking 24 ára en Olsen ég veit, mér langar fucking mikið taka vitt á þau fucking keiftu staðinn og eru bara búin að vera að vinna þannig stanslaust í einhver, 2 ár hvað þeir eru Chinese spies hvað þeir eru Chinese spies, þeir eru sett hérna að því hann, gauðin sem á þetta, hann er alltaf svo fucking nice og jákvæður og er bara the customer skilur og fucking, hann er on ég veit það, ég fíla að fara á það for the customer service sko, það voru svo gott pældi því, á hversu mörgum stöðum er staðurinn bara svona basically family owned þú veist, fjölskyldan er að reka þetta og þú finnur það í andrumsloftinu í Keflavík þá er hann nokkuð núna sko og það er nice, maður líði vel þegar maður finna hann inn eða það ekki, þú veist eins og hann Oriento staði hann er að koma á podcasti Oriento, hver? Sonurinn er að koma á podcasti bara eftir 2 daga ok, það er nice það er auðvitað að koma út núna sko, ég veit ekki en hann heitir Mohammed, kallaði Mimo og hann hvaða model er hann? 01 held ég og hann segir hann vinnur hana bara alltaf dag í svona 4 tíma eða eitthvað bara alltaf dag og mér langar að gefa mikið spönum bara þeir komið frá Sýrlandi skilur og þeir bara komið inn og keiptu staðinn og opnið þetta og þetta er fucking geggjaða matur Oriento hann er svo fucking góð sko. þú getur pantað hann á hann og kemur og ég veit að þú fucking nennur ekki að gera ekki neitt og fyrir að vera í símanuðinum þú getur ekki fucking verið í alvöru hefnum lengur en 15 mínútu nei fyrir ekki að mínútu ég er að segja allavega að farið á Oriento farið á Oriento, mér er alveg sama mér langar svo mikið að þeir veru staðurinn er fucking geggjar út af þessu út af fjölskyldu andrumsloftinu gæinn hann lítur út eins og karakter frá Breaking Bad nei en þú veist hann er svolítið sketchy looking Imo, hei hann er góð gauð en konan og hann að vinna saman það gett fallegt að sjá þeir bara fjölskylda á svona en líka they're successful they're doing good er það?
Það er fucking gott, mér líður vel að heyra það út af því ég vil ekki að Biryani sé bara taking all the action. Ég vil ekki að Biryani sé bara einu áður við erum búin hérna, mér langar að segja þetta skilur með Oriento, að því í Keflavík recently, þú veist það loka á businessinni í Hafnargötunni það crashaði allt, nú erum komið Biryani sem svara ekki fucking tölvupóstum mínum, neða koma podcasti svo erum við Kebab House sem brann niður varstu því? Já. Svo erum við Oriento ég gæti fucking trúa því að Biryani hafi eitthvað að gera við þetta. Nei. Gauð, ég gæti fucking trúa því. Þetta var bara insurance stóð, skilur. Gauðranir bara voru ekki að fá peninga eitthvað og bara burn it down. Já, það er miklu líklegra sko. En fucking gæinn, fucking eigandinn hann sem er cool gæinn, hávaxni frá Biryani, hann er fucking cool gæi. En þegar þessi gæjar komu beint á móti, þú veist, beint á fucking móti þar sem Subway var, þeir voru að segja eitthvað, þeir voru að gefa eitthvað í skinn, þeir voru þetta er keppni og ég ætla bara að vera á móti þér í andlitinu þínu, ég ætla bara að sína þér hversu marga komu til mín. Hvað hefði actually unnið? Bara því skil, ég meina þeir hefðu unnið ef fucking þeir hefðu ekki verið svona níski með franskana, þeir voru fucking bad maður, þeir voru ekki það góður. Sko, þú veist, Dónalit customer service og gaurin sem hann að vinnunamastu var alltaf í Æsland, var hann ekki að gera þetta hann var hræðilegur, það er þegar ég sá hann vinna þarna þessi gæi er fucking mesti creep sem ég hef eitthvað tíma sé í lífi mínu sko. Mjög mikið perro-vibes, þessi gæi var sérst að vinna, hann lítur út fyrir að vera svona Middle Eastern, veit ekkert hvaðan hann kemur samt, en hann talar íslensku og ensku, whatever the fuck, hitt rastlið og þegar hann var að vinna í Æsland þá gerði hann eitt svona við gett ungar gellur, hann var alltaf að gera eitthvað svona benda á bringuna þeirra og svo myndi gellurinn að horfa niður og flikka upp en málið er, hann myndi fucking pota í bringuna þeirra, hann myndi reyna að snerta brjóstin þeirra og þú veist, af hverju ertu hvað og líka hann byrjaði ekkert að tala við þær og gerði það, hann myndi ég hef séð það oft hann er að lappa til gælur hann lappa, ég sé það tvisvar ég held að ég sé það þrisvar meira að segja, hann lappa bara upp að gælu og gerir þetta og maður hefur heyrt þetta og hann bara lappar upp að þér og bendur svona á bringunar og potar aðeins í fucking brjóstið og gerir upp og svo fer hann að hlæja og allar gælundan bara byrja bara að lappa ekki að hratt í burtu og því þetta er fucking það er eitthvað fucking óþægt að lendi í því þetta er sexual assault sko og allar gælurnar sem ég sá hann gera þetta við 15, 14 já, that's líka hvað er það? Það er fucked up þannig þegar ég sá hann vinna á nýja staðnum og þeir voru algjör fucking gyðingar með franskana ég þurfti að drepa gyðingar líka fuck hey, you Auschwitz, what did you do? við fucking keyrðum yfir Ching Chongs og við vorum að afhjúpa gyðingarna Við erum að accomplish alla á þessu podcasti mjög mikið, ég sagði honum áður en við kveiktum á því þar sem við vorum að tala áður en podcasti byrjaði þá sagði ég út af því að mér gekk illa eða þú veist, ég fekk ekki jafn mikið hlátur hann fekk ekki ego boostið áðan þannig að þarf það núna it's all good we all need a little boost og ég sagði hann að ég ætlaði að go hard I went real fucking hard fyrir ykkur og það var fucking gaman þetta er bara good time en það er eitthvað sem þú vilt plugga viljum við finna þér eitthvað hvað er síðan minni hvað er sendið dick pics ef þau eru í alveg að hlusta það sem ég trúi ekki það er enginn að fara að horfa á þetta en ef þið eru að heyra þetta mætið þið á miðvikudaginn á the Comedy Cellar nei, The Secret Cellar þetta hljómar alveg eins þetta heitir sem sagt The Secret Cellar farið inn á Facebook, þið finnið það verður sem sagt það verður sýning á morgun, föstudaginn, laugardaginn ég mæti, ef þið viljið sjá mig ef þið viljið sjá mig það er over, en þetta er every week okay. every week, miðvikudag þetta verður samt hverju einasta miðvikudag og ég mun mæta hverju einasta miðvikudag þannig mætið bara einhver miðvikudag og ég verð þannig yes, núna getur við byrja að hypa upp Arnars komið þið og fucking segið eitthvað sem ég sagði ef þú ert nörd og líður ítlu sjálfni fara þarna og gera grín á honum komið svo, there you go ég er með eitt bit sem ég er að reyna að vinna á ég fekk það þegar ég var að gera diskana fekkst það bara? Bara beint í buxunar og svo beint í hausinn og ég var alveg, ég er svo hvítur
ég þarf að gera grína því ég ógeðslega hvít manneskja ég eins og Zack ég eins og íslenskur Zack eða það ekki, ég ekki þú Zack og Cody, þú veist you're that white, sko og Charlie, með hvíta hárið, sko ef þú tekur skeggið þetta, þá ertu alveg hey, Aryan fucking Nazi over here, sko blá augu, ljóshærður og ekki nóg með það að ég sé með blá fucking augu, ljóshærður mjög fucking ljóshærður, ég fæ freknur ef ég fer út í sólina ég það hvítur og ekki nóg með það ég líka með fucking rautt skegg ég með smá ginger in me líka you would have been abducted real quick, sko þegar voru í Ameríku eða eitthvað bara ekki píru og bara this is a snack leið og ég byrjaði að fá svona smá rauða brotta bara hann of hvítur hann hlýtur að vera mjög mikil virði fuck him við gætum örgulega að fengi $10,000 á þessu nei fuck that maður fucking rautt skegg 100.000 Nei, it's not the price. Hvað getum við gert við hann? Af því þú veist, þú ert svo gert við mig? Það er the thing. Hvað er það búið til fleiri Arnara? Nei, þú ert svo falleg ímyndun á svona hvítum, heilbröðum, sætustrák. Þeir geta takið niður. Þeir geta takið niður herra en einhver ching chong. Nei, ok. En þú veist, þeir geta takað niður. Þeir vilja brjóta your beautifulness, skilur við. Það varst að tala bara haters? Nei, pedos. Það er part of the fucking thing, skilur við. Þú vilja að brjóta mig niður andlega ég er búin að horfa ómikið dokumentar svona, okay? Þetta fór allt inn út í eitthvað pedophile shit ég veit ekki hvað er í gangi við viljum að abduct you, skilur ég held að þú varst að fara að segja að þú veist, þeir taka mig og búti clones af mér nei, that's just your ego, bro já, það my ego, ég var að fara að segja að Hitler hefði elskað mig for sure Hitler hefði verið one of these hann verið að touch your abs og svona you need to do this hann hefði fengið það í leðurbuxum just a little bit það hefði fucking lekið niður í fucking leðurstífið hefur ekki séð myndunni þegar hann og er að tala yfir alla strákana hann er alltaf secretly touching his balls undir feldinum I don't know the fuck hann er touching his balls og bara þið eru að fara að taka yfir Þýskalandi þegar ég dey skilur við ég held að við myndum taka eftir því að hann gerði það fyrir ekki He's going too deep, sko Hitler að runga þú ert að fara út í ykkur og skrýtna kenningar fyrir ekki nei maður, en ég bara uppið í cool video, sko ertu nú að fara live líka eitthvað recently? Nei, þorðið ekki ég vil ekki gera það við sjálfum mig þú varst að gera þetta super ungur 9. 8. bekk eða eitthvað þegar maður tala nei, fucking áður en það, sko 7. bekk, sko þú varst að tala um alltaf þú veist, við gerum grín hvort öðru með svona our weird shit en þú veist að koma upp í 7. bekk bara ég tók bara hausinn á það, sko já ég tók bara hausinn á það, sko já, þú veist, leið og ég fattaði að þú gætir gert það þá gæti ég ekki komist undan freistingunni þannig ég þurfti að gera það og þegar ég horfði á fucking ég man ekki hvað fyrsta vídeo var það var örugglega fyrsta vídeo sem var alvörinu fucked up það var þegar einhver fréttamaður ég veit ekki hvað þið kalla nákvæmlega svona journalist, ég veit ekki hvað það kalla á íslensku en hann fór einhver stað til fucking Afganistan eða eitthvað, það sem ISIS ég veit ekki hvað ISIS er, en það sem ISIS er skilur og þeir funda hann og þeir voru búið til vídeo af þeim að skera hausin hans af og þetta var hræðilegu nýfur og allt, sko þetta, þú veist, það sást að hann var ekki beittur og það tók rosalega langan tíma bara til þess að koma í gegnum fucking vöðvana hálsun á honum að hræðilegt en eftir það var ég högt í smástund ég vildi horfa á þetta ég ætla að horfa á eftir, sko, I gotta get back to it, sko það er nefnilega kannski smá challenge þegar ég kem heim á næsta bókisti já, bara á komment þetta holy shit, það er fucking góð hugmynd we can do it right now ok, leið mér að klára þetta mér langar að enda þess að þessu þetta er svolítið áhugavert, sko þannig, fyrsta vídeo var þannig sem ég var virkilega alveg ok, shit, þetta gæti verið geggjað þú veist, bara að chill og horfa á þetta þú veist, þessu einhver psychopath og ógeðslegasta vídeoið sem ég hef séð var og ég held að þetta bara ég var ekki að trúa þessu þú veist, ég var ekki að trúa að þetta væri að gerast í vídeoinu, legit ég var alveg, þetta meikar ekki sense það var sem sagt gæja á svona hann var svona fastur við X með hendurnar uppi báðum megin fæturnar niður báðum megin og hann var á einhverju svona pall og pallurinn var aðeins fyrir ofan þú veist, hann var aðeins herra en jörðin og það kemur bara einhver gæji út úr einhverju litlum kofa ég sveti guðs, þetta er út í eyðimörk og það er bara einhver lítill kofi aðeins lengra í burtu fyrir aftan gæjan
þannig gæin að horfa á myndavélina, exið, hann fastur við hann. Svo kemur ykkur gæi út úr konum, tekur hann fucking halva mínútu að labba að staðnum og svo hann að halda ykkur fucking spjóti. Þetta spjót var ekki mjótt. Þetta spjót var ekki mjótt. Þetta spjót var ekki mjótt. Þú veitir samt að stelpur. Þetta spjót er ekki mjótt. Spjóti samt ekki, þessi bjúa var ekki mjó. Jú. Má ég sjúga þessa bjúu, pappi? Sjúðu bjúuna mína, ok. Anyway, a man died. Anyway, how the man died. Þannig, já, þetta mjög mikilvægt. Spjótið var ekki þund. Mjótt, segi ég. Right. Hann sem að tekur fucking spjótið, stingur þið upp í raskat á gæjanum. Og hann fer alla leið upp í líkamann hans, í gegnum líkamann hans, upp úr öxlun hans. Það fór ekki sko beint í hálsin og upp í höfuðkúpuna, en það fór í gegnum alla bringukassan hans og það fór út axla gatið hérna, það sem hjá hálsinu inn í lungunar og fucking já. Gauir, að horfa á þetta var svona, þú veist, ég bara var ekki að trúa því. Ég hélt alveg í smá stund að, þú veist, ég var byrjaður að búa til eitthvað í hausnum mínum sögu af hverju þetta gæti ekki verið satt. Þetta var það freaky. Þú veist, ég byrjaði að hugsa bara, wow, er ISIS að gera svona photoshopped vídeo bara til þess að vera eins gróð þau geta verið, út af því það getur enginn gert þetta við aðra mannesku, en þetta er alvöru, þetta hefur gerst. Pældi að vera gæinn, fuck. En svo er líka ég hætti ekkert að horfa eftir þetta. Nei. Þetta var the heroin af öllum vídeónum sem ég sé. Þetta var the heroin, þetta var besta hittið. Ertu með svona aðra sögur sem stendur út svona af þessu? Dude, mér langar að enda þetta með síðasta vídeo sem ég horfði. Það fucked me up, sko. Fucked me up, real bad. Það var ekki eitthvað svona, Jesus, eins og gæjan að fá spjóti í raskati, þú veist. Það er næstu í fyndið, það er svo fucked up. Það er næstu í fyndið. Það er svo fucked up. Þetta er eins og að horfa okkar teiknimynd þegar þú horfur á þetta, sko. Þú trúir þessu ekki. En vídeóið sem ég horfði á síðast, það var ekki svona gaman, þannig. Það var ekki gaman. Þetta var ekki the heroin fun times. Nei, þetta var eins og í hana Trainspotting þegar hann var að koma af heroin. Geggjumynd. Plug that. En síðasta vídeóið var sem sagt, við þórum alltaf að segja það. Þórum alltaf að segja það, sko. Það var svo ógeðslegt. Varst þú í vídeóinu eða eitthvað? Já. Út af löglegum ástæðum, lögfræðilegum. Þannig síðasta vídeóið sem ég horfði á var sem sagt af pabba og dóttur, og pabbinn sem sagt setti bara upp myndavél til hliðar hjá okkur lestateinum, og þau voru svona upp við vegg og hann svona setta myndavél og svona, þú veist, bara þétt upp við vegginn þannig að hann sást alla leið niður vegginn og það sást í þeim, og hún var svona upp við vegginn og ég nefnilega málið er, hann tók svona vír og hann kyrkt hana bara til dauða. Ég veit ekki hvað hann var gömul, 4 ára. Ég veit ekki Horfður á það, maður? Já, ég veit ekki, þú veist, ég var orðin svo ég held að nefnilega málið er, þegar þú horfir á svona vídeo svona oft, þú verður þú verður í alveg numb, sko, því sensitized. Já, þú veist, þetta er bara eins og að horfa á klám. Þú munt ekki geta fengið það jafn auðveldlega með bara einhverja normal ass bitch. Þú þarft að hafa big booty titties nema þú hættir að horfa á það, skilur. Nema þú hættir að horfa á þetta, þannig þetta var þannig dæmið, þú veist, ég bara horfði á allt vídeoð, en eftir á ég var svo, þú veist, ég var bara svona sjokkt fyrst, var alveg, wow, en ég gæti ekki hægt að horfa á, þú veist, þetta var svona þannig svona, ég horfði á miljón svona vídeo, ég skal bara klára þetta, þú veist, það var það sem ég var að hugsa. One more. Já, þú veist, ég var alveg, kannski kemur heroin tilfinningin setna? Já, reyndar. Nei, ég var samt ekki að hugsa það var, þetta var bara joke. It'll get fun?
einhvern Ha, þú bara eitthvað, this will be fun já the fun is coming Já, the fun is já, coming já. kannski gera hann heljóstökk á hann my- drepa sjálf sig okay. ég veit ekki hvað gerist? gæinn bara, þú veist, kyrti stelpuna hún dó og svo skaut hann sjálf sig hausinn Já. og í description af vídeoinu þá á stóð sagan af þessu vídeo og þetta var svo svona gæi og hann hélt að hann var schizo og hann hélt að hérna, það væri eitthvað að fara að koma og drepa hann og hann búinn að segja, þú veist, fjölskyldunum sinni þetta og þannig, þú veist, auðvitað hafði fólk áhyggjur af honum en þau vissi ekki að hann myndi gera þetta Nei. og þannig hann drap dóttur sína og sjálfa sig sem hann elskaði mjög mikið greinilega, en hann bara vildi ekki að þessir gæjar myndi ná henni líka Ég bara, me, sko. Ég get ekki ímynda mér hvernig krakkin er þegar það var að fucking drepa hann þannig að það er svona, þú veist já, Maður- pældi að sjá það Já, það er fucked up, sko já, og svo eftir á Hvað er að gera? af hverju þurftur að bara All sides! All sides are that 0 to 100 nigga, real quick eins og þetta, take it out of context Rupert já, og þú veist eftir á var the fuck up sko, bara really fucked me up ég vissi ekki að þetta getur fuckað mig svona upp þetta fuckaði mig það mikið upp að ég bara hætti að horfa á þetta strax bara ég hugsaði bara leið og vídeoið var búið ég gat ekki hætt að hugsa það er vandamálið ég gat ekki svona, þú veist, bara eins og með raskat vídeoið með hann að prekið þú veist, það var þannig að ég gat ekki hætt að hugsa það en það var út af því að það var svo ógeðslega sorglegt ég bara gæti ekki hægt að hugsa það og þá var ég alveg, fuck, ég vil ekki horfa á fleiri svona vídeo þetta er ekki gott fyrir mig Það finnst fucked up, sko Það nefndi svo oft í þessu sem bara núlingur og krakki og svona bara, þú veist, bara líka þetta að sér eitthvað skilur sem maður á ekki að sjá og svona og fucking trauma já, þú vilt ekki sjá svona hluti sko, þetta eru hluti sem þú þarft ekki að sjá Nei. og ég er búin að hugsa það líka með mér líður eins og ég hef pælt í þessu eitthvað með live leak og eitthvað svona shit út af því maður heyrir fólk tala live leak vídeo og eitthvað svona, hefur þú séð þetta og eins og litlu bróður minn, Hörður hann var einu svona að senda mér fullt af einhverjum svona ógeðslegum vídeoum allt í einu á Snapchat Ég var eftir í með já, ég er búin að segja þér frá þessu og þetta var, þú veist 2 vídeoin sem ég sá voru ekkert eitthvað á sama level og ég var að tala en ég hef bara ekki hort á svona ógeðslegt shit í langan tíma og ég hef engan áhuga á því, skilur og svo Það hættir á dópi eða eitthvað Það er svo hættir á dópi já Takk ekki reytileg nei, þetta fuckaði mig bara svo mikið upp andlega, alveg, wow þannig ég var alveg að þetta er ekki gott fyrir mig og svo var hann að senda mig eitthvað vídeo fyrsta vídeoið var af gæjanum sem var að skera niður af trénu sínu og það var allir séð það þegar, Og eftirmyndin af honum, sko eftirmyndin já. Fucked up, sko ég vissi af þessu en ég hafði aldrei séð og ég var alveg, oh Jesus já, ég hef heyrt þetta Virkilega okay. fucked up, sko. Það er svona, þú veist, ok, ég er búin að sjá þetta þú veist, ég er búin að heyra þetta Ég góður Hey þú veist, I know this. þetta var relevant þú veist, ég gæti ekki verið pyrrður á hann fyrir þetta svo kemur eitthvað annað vídeo og þá er þetta svona bullriding hringur svona, þú veist, bara svona risastort svæði fyrir nauti til að hlaupa og svona gæjar með svona, þú veist, klútaröð og klúta og eitthvað og það er eitthvað aðdáandi, eitthvað gæji þú veist, það sem hann á að vera að sitja hann er standandi fremstur upp við vegginn og hann svona fer upp á vegginn svona, þú veist, bara þannig að toppurinn af veggnum er hjá mjöðminn hans og hann er með hendunum svona alveg út og hann er bara að hanga þar og svo kemur allt inn í fucking nautið stekkur upp og skallar hann í andlitið Sá hann ekki Fucked up, maður ég skil Svo það bara- ekki heldur sko en skalla og svo líka skrýtnasti parturinn það er fyndið að þú segir þetta og þetta er því að hann var að hlaupa svo hratt þegar hann skallaði hann að það er ekki sjens að hann hafi ekki tekið tilhlaup hann er, af hverju var hann annað hann hefur bara ekki haldið já, það er enda það hann hefur bara ekki haldið að hann ætla að stökka á svona hátt og skalla hann
Hann fucking skallaði hann gerði eiginlega ekkert rámt, skilur, já, þú var kannski ekki að vera, þetta er bara lítil mistök, skilur, sem Já, þetta er svona beginner mistök sem þú átt ekki að gera en þú veist, ok, þannig hann sendi mér vídeo Gaur Var ég að sjá það, bara hann hlýtur að hafa skotist tilbaka, þú veist, skallaði eitthvað fucking fast steipu, bara Örugglega bara tröppurnar Já, sem er steipa, þetta er allt steipa alltaf, sko Já, og þú veist, hversu gott er það fyrir hausin Svo í sama vídeoinu, þú veist, eftir að þetta er búið að gerast Já. þá er hann að taka svona video-selfie af sjálfur sér og andlitinu Gaur Það er bara að fucked up Hann var ekki með neðri haugu já ég sé þetta maður Hann var ekki með neðri kjálka, segi ég að brotnaði alveg af og það var bara húðin á kinnunum þar sem kjálkan og húðin var Hann var lifandi líka, þú veist, ekki Jú, hann var að taka selfie af sér hann var að taka vídeo af sér og það sást bara í tungunni og allt það fuckaði mig upp aftur ég var alveg, hörðu, þú er að fucking hætta þessu og hann hætti ekki og ég var alveg hvað bullshit er þetta, þetta er eitthvað vídeo þetta er ekki mím, hann er eiginlega bara að senda mér eitthvað meira og ég blokkaði hann og hann var alveg, what the fuck maður og ég var alveg, þú er að fucking skilja að þetta er ekki eitthvað sem ég vil sjá og hann var ekki, ok nerd ok Getur, er það ekki svona crazy að hugsa að the human body getur fucking bara riði kjálkana og bara Já, hvað er hann að fara að gera? Hann er ekki með neðri kannski er kjálka að dauði núna, skilur Hann er ekki með fucking restan af tennunum hans hversu dýrt er það? Og hann gerði þetta bara ekki stað í Mexico líka You're fucked, buddy Já, Þú er að spyrja það cartel fyrir hjálp, sko. buddy You ain't getting a sweet paycheck, sko Þú ert ekki getting jack Dude Þannig að við erum búin að fara yfir vítt efniðina Við erum búin að læra fullt Við erum búin að bæta okkur Mér finnst þetta bara að vera besta podcasti sem ég hef gert með Akkurat, allan daginn Það verður alltaf betur og betur, alltaf ekki nýtt Já Sérstaklega þegar við höldum bara áfram Þú veist, þú heldur bara áfram að gera your thing Þú ert alltaf með eitthvað nýtt fólki við tala og eitthvað Þú ert alltaf að vera betri í að tala Já. Og ég held bara áfram að fara upp í standaði mig Ég er bara fucking meira sjálfströðst Þetta verður alltaf bara Ég veit að munum verið að gera í mörg ár Þess vegna, þú veist Þess vegna, mér finnst mér gaman að hafa ennþá öll fyrstu myndböndunum Og líka, þú veist, árið að byrja með þetta Svo þetta svona 5 ár Það er með eitthvað stúdíó eða eitthvað feita system Ok, við verðum að viðurkenna þetta núna á podcastinu Ég og Frikki Við fantasæsum rosalega mikið þegar við verðum þú veist, successful hvenær sem það gerist og það verður gert documentary okkur Ok, þú pælir mjög mikið því Já, ég er ekki að neita því Ég elska það og alltaf þegar eitthvað svona skemmtilegt shit gerist eitthvað svona gott, eitthvað fucking eitthvað svona virkilega heillandi með okkar vinasamband, þá erum við alltaf alveg Gaur, þetta verður the documentary maður Þetta verður fucking kafli they'll be telling the stories to the kids En af hverju ekki hugsa svona? Akkurat Af hverju ekki hugsa svona? Af hverju er það Þetta er level of narcissism sem ég held að þú ættir eiginlega bara að hafa til að hafa gaman og halda áfram En þetta er ekki narcissism, þetta er rosalega mikið, þú veist, ef eitthvað Nei, þú veist, þetta er kallað það, skilur That's what they call it Narcissism er meira svona, þú veist, ég er betur en þú og þú ert aldrei að fara að hafa rétt fyrir þig Þetta finnst mér vera, þú veist, ef eitthvað borderline ignorant Þú veist Ekki góð Þú veist, út af því Þetta er alltaf unrealistic og whatever the fuck Já, þú veist, þetta er alveg, þú ert farin að hugsa eitthvað 20 ár í framtíðina bara eitthvað, þú veist en þetta er samt markmiðið, af hverju fucking ekki það eina sem getur gæst er að það virkar ekki fuck you og hvað, ætlar að drepa mig út ég hafði drauma ekki þú, finndu eitthvað áhagamál gerðu eitthvað það er bara, það er inevitable, þú veist, a year ago skilur, og núna, það er bæting ef þú fucking gerir eitthvað samt. Það er ekki allir að fucking gera eitthvað These motherfuckers out here doing nothing Það er af hverju við erum hérna Við erum hérna til að hvetja þig til að drullar af raskatinu þínu og gerðu það sem þú ert búin að hugsa Þú ert að fara að sofa Þú ert seinni í vinnun á morgun og þú ert að hlusta okkur núna og þú ert bara ekki að fuck ég ætla að vera að breyta ykkur sko, ég ætla að vera að hætta að drekka gós Gerðu það þá Akkurat maður Gerðu það, ég veit þú ert búin að hugsa að verða ljóðskáld í mánuð
Akkurat allir, þú ert fótbolta Ljóðskáld í ég veit þú ert búin að vera fokkanum tröstu hey, ég veit þú ert búin að fantasæsa að verða nexti Halldór Naxnes eða hvað sem hann hét Who's this nerd sem þú tala um? ég er bara að segja, skiptir ekki máli hvað þú vilt gera þrýfðu glugga, vertu bestur í það sem þú vilt gera ég er að segja það, þú ert búin að vera að hugsa um eitthvað segjum svo þú vilt vera ljóðskáld Aron, hvað sem fucking heitir Fucking Aron maður, já, look at him maður ekki vera niðurlægi Aron, þetta sem ég er að tala um Aron það mun alltaf vera haters Það er both sides to everything hlustaðu með Aron, ég veit þú ert fótboltastrákur þú ert búin að vera fótboltastrákur allt þitt líf út á 18 ára þú fattar að þú vilt vera næsti Halldór Laxness hlustaðu mig, fjölskyldan er frá að hata þig það mun enginn enn að tala við þig þú munt ekki halda vinasamband treystu mér, þú verður að finna nýtt fucking fólk Aron og þú verður að gera þú getur ekki haldið svona shit inn í þér þú munt ekki lifa, hvað sagði ég áðan viltu lifa eða viltu bara surviva Þú sagði það ekki áðan sagði ég það kannski áður en við byrjum Við höfum oft sagt þetta En þetta er huge thing okkur báðum Mér langar ekki að vera fertur með stable vinnu og hafa pröfa lofa lítið og þú gerður ekki shit Yeah. þú ert búin að vera í sömu vinnu í 30 ár fuck that Og ég elskar samt að heyra frá þú veist öfum og ömmum svona Ég er búin að vera hana í 52 ár Gætt fucking stoltar að ég En það er kannski hvað þeir vilja skilur alltaf Taktu það pæð skilur já, Ég í öllu þetta vinnu snýst ekki um það sem við viljum þú veist, þetta snýst um það sem þú vilt og alvöru fucking skilabóðin eru taktu sjensin, af hverju ekki áttu krakka? Nei, býrðu því á mömmin? Ok, prófaðu það hvað sem þú vilt gera Sko við erum að tala mjög mikið um þetta bara recently líka Af því ég veit ekki hvort ég sem búin að segja á önnum podcastum En ég var að segja upp Og ég er að fá bílskúr og ég er að fara hann er búinn It's over bara, og leið og ég gerði það þá var alveg, já, ég er ekki að vera að deyja ég kannski finn maður að vinna eða að byrja eitthvað sjálfur skilur og bara leið og allana fyrir mig þetta hefur alltaf verið eitthvað sem langar að gera að ekki þurfa að vinna fyrir eitthvað þegar ég verið eiri eða eitthvað og ég viss aldrei svona, það er bara alltaf búin að vera hugmynd í hausnum minn sem ég fættist bara það að sjá fóreldrar mína vera að vinna endalaust og ekki hafa tíma fyrir börnin og svona þó þú veist, I love them both skilur og þeir unnu svo mikið fyrir mig en mér langar að gera það ef það er hægt að bara bæta þig og verða þú veist, kannski ríkur og eiga fyrirtæki þá held ég að það sé betur hugmynd að plana að gera það heldur en að fá þér stable vinnu og fara í skóla, lærði eitthvað eitt skill farið í vinnu sem gefur bara þetta one skill og svo kannski hverfur það, AI kemur og tekur yfir hvað er að gera þá? já, það kannski er ekki þarf fyrir whatever the fuck og þarftu fuck þú ert búin að læra eitt skill Stability er ekki framtíðin þú veist, það er ekki fucking sense að þegar við verðum 60 að verður svona lett að bara hoppa í vinnu og bara, þú veist, eins og the 50s þú gæst bara að finna þig stable vinnu og þú ert með pension, þú ert með penning, þú ert retire og þú ert bara góður nú ætla ég að kaupa hús, fá með 3 börn, búið getur ekki gert það lengur þá voru allir að kaupa hús í Bandaríkjunum 1950 sko já, þetta var the boom þannig að Ameríka var bara að taka penning frá öllum hinum löndunum og bara byggja sig we won the war þetta var eitthvað svona bullshit nei sko gauð, lærðum þetta er fucking awesome documentary þetta þeir bara settu svona reglur á hin löndun eftir þetta að þeir urðu bara the superpower the US dollar var the currency allar heiminum bara eftir stríði þeir bara unnu stríði og urðu the real fucking kings victors right the whatever the já, fuck þeir bara tóku allt skilur gáfu og nú eru þessi 60-year-old skilur að fá þeir pensions en mínir krakkar mun ekkert vinna með sama keira og ég er að gera og mamma mín gerði þú veist er einda 1950s lengur sko þú þarft að kunna þú veist að fucking marka setja sjálfni og læra dót hratt skilur og vel og hlusta og þetta er allt skil sem við erum búin að læra hægt og rólega skilur við þú talar alltaf um að markasetja því þú ert fucking góður í því en fyrir suma þá Arnar, ef þú ætlar að er það boring en þú veist ég er búin að hlusta á þig tala um marketing og þú ert með podcastið og þú ert alltaf að læra eitthvað nýtt þú segir mér frá því heldur að ég sé ekki búin að læra fucking helling frá þér ok maður, fair point heldur að ég sé ekki búin að bara að því að vera í kringum þig ég þarf ekki að tala, ég þarf ekki að spyrja þig út í neitt bara að vera í kringum þig I get it og það er þitt dæmi það er þú vilt verða betri það er það sem skiptir máli finnst eitthvað sem þú myndir bara vilja ef þú gæti bara lifað af segjum svo að peningur sé ekki til og þú gæti bara lifað af
þú veist, það er það besta sem allir geta. Hvað myndirðu gera? Ég væri bara að gera myndbönd sko. Ég væri bara að gera podcast og myndbönd og fara með fucking heiminn og bara taka viðtal við eitthvað Chinese monk. Já, þú veist, Hvað varst þú ég ekki að hugmyndin er, þú ættir pening fyrir whatever the fuck, það eiga allir pening, það er allir góðir, með að gera hvað sem við vilja. Þetta er mín hugmynd af svona success, skilur. Já, fólk, maður myndir skilur, bara að byrja að gera shit. Fólk vill, eins og þetta, fólk vill búa til neglur fyrir fólk, skilur, og vera huge fyrirtæki og eiga flottast neglunar og vera með flottast dresses, makes sense. Sem við vilja take over the world og vera, þú veist, US Marine og vera besti Marine í heiminum. Já. Það er allir með crazy drauma, þannig af hverju ekki bara Sumir vilja bara vera kennarar. Af hverju þarf maður að vera kennari og hræðileg laun? Af hverju þarf maður að fucking og líka fólki sem þetta er alltaf the argument fyrir communism. Það er alltaf, þú veist, en hvað með fólki sem þrífur spítalana? Hvað með þú veist, hvað með fólki sem tekur ruslið? Öll fucking störf. Ef þú vinnur að taka ruslið þá ertu að fá meira pening ég og þú sko. Þannig að that's the real truth. En allavega, þú veist, það sem ég er að segja, ég veit hvað að meina sko, já. Öll störf, það þarf, þú veist, þessi hluti þurfa að gerast, þannig rökin fyrir kommunism er alveg, af hverju ekki bara gefa öllum saman magna pening, þá geturðu gert það sem ég var að tala um, þá geturðu bara gert það sem þú virkilega vilt. Og því ef tannlæknir fær jafn mikið borga og kennari, hvað viltu bara, þú veist, þá er spurningin bara hvað viltu gera. Þú veist, já, þetta er ekki China, þú veist, þetta er ekki Kína og við erum ekki að lifa með communism, en þú verður að taka sjensin, þú veist, já, og við erum mjög privileged í Íslandi sko. Við höfum tækifæri að gera fullt af dóti, þú veist, eins og Björn Víkingur boxþjálfari sagði, þú ert ekki heimilislaus á Íslandi nema þú vilt það sko, nema þú vilt það, það eiga allir fucking ömmur. Nei, reyndar ekki. Þetta er hræðileg. Ömmur er samasetning sem fólk, þú veist, það þekki allir eitthvað. Ég hugsaði bara strax ömmu mína, en ég er að tala fólk, það þekki allir eitthvað. Taktu sjensin, fuck it. Mamma þín segir, ég ætla ekki að taka þig aftur. Þú finnur eitthvað, bitch. Gerðu það bara. Þetta er mjög fallegt, mér finnst gott að við erum að segja það, því við tölum þetta all time, skilur, og hugsa þetta svona, og þannig að vonandi fegst þú eitthvað úr þessu, eða líka horfður okkur sem var ekki, who the fuck are these guys? Ég held að nefnilega held að það sé ekki fucking möguleiki að fólk taki okkur alvara ekki fucking sjens. Fucking fyndin þetta bara í gær, ég var að vinna og það kom einhver krakki inn og spurði að taka mynd með mér og ég bara, you're pranking me. Ég var að bíða stöðlega, það er ekki að koma og bara tekin sláði í hausinu eða eitthvað. En svo gerði það og ég leiði this is real. Og hvað, og hvernig leiðir vel? Þetta er náttúrulega gæst áður, en þetta er alltaf ég svona, þú veist, alltaf þegar maður sé myndanlega af hverju, what did I do? En you know, fólk fílar það. Ég skilði, þú veist, ég er bara ég. Já, en þetta er í the small you að vera bara, you are small. En ég raun og veru veit ég að, þú veist, ég vil stækka þetta og ég var til í að, þú veist, að ég var með 100,000 views á þessu. Oh, fuck já. Það er fólk sem, sko, við vorum að tala um podcast á hann, ég man ekki á podcast að hlusta á, en byrjunin var, þú veist, 10 mínútur og þeir bara eitthvað, sko, svona get fucking með ekkert, bara eitthvað, ég ætla að gera þetta, skilur. Já, ertu að tala um hann það sem ég fann á Facebook? Já, við hlórum að sama. Af hverju ekki lifa lífinu, bara svona, ég ætla að reyna að gera þetta og ef ég feila, skilur, þá fucking feila ég. Já. En ég ætla að go for this. Shit, maður. Allavega, þú veist, þetta snýst allt um að reyna. Þú veist það, að reyna. Þú veist það, við erum alltaf að tala um að reyna. Næsta podcasti, að reyna, með fucking Arnar og Freyja. Við ætlum að búið til bók saman og hún heitir að reyna. Okay, for sure that's gonna happen. Já. For sure that's gonna happen. Örugglega ekki svona. Arnar, Þetta er að ég nenni að búið til bók með þér. Get your head out of your ass. Ef við myndum hafa möguleika á að bara, ég er ekki að skrifa hann annar, við just get a fucking writer. Já. En við getum sest niður og komið út þessum hugmyndum að hvað virkaði fyrir okkur til að verða betri í þessu. Heldur að þú myndir ekki vilja að gera bókina? Já, en ég held nefnilega að ég myndi ekki geta orðað það, geta vel. Og því það er alltaf bara svona. Þú er bara limita sjálfan þig, sko. Ég er bara að vera realistic ef ég ætla að selja bók sem á að seljast. Eftir 10 ár. Það er alltaf annað. What the fuck?
Það er allt annað. Gablini. Við vorum að tala um þetta með krakka. Já, ég er ekkert að gera bók núna. Nei. En eftir 10 ár, já, þá kannski verðum að meira svona... Ég vil gefa úr bók einhvern tímann, sko. Ég var að taka viðtal Ég hef aldrei hugsað það. Það er sama á þetta documentary, whatever, svona... Þegar ég tók viðtal við Unnur, hún er ári yngri við, hún bjóti bók og með nafnu sínu og það er fucking bók, það er eitthvað svo badass. Já. Look at this. Read my thoughts. Ég hef séð nokkra gælur sem eru bara nýlega búin að gefa út bækur. Það er svo cool. Wow, hvað kom það er hægt. Og þú veist að apparently ég er ekkert mikið penningur þessu en þú veist ef ég geti gett svo audiobook og selt það kannski út eða svona, gert það ennsku og svona, yes. Ég var bara fyrirtæki, þannig að bookmakers eða eitthvað shit. Þú ert strax komin í næsta. Þú ert alltaf með 5 hugmyndir í einu. That's the thing, man. Þú veist svo hafa, þegar maður finnur djók í hana styrtu og svo herma á því, skilur, maður verður að skrifa niður annars hverfra. Já, það er búið að vera ekki cool. Það er svona, þú veist, ef ég fæ eitthvað hugmynd, eitthvað svona, oh shit, þetta getur verið fyndið, þá ég hef eiginlega ekkert val, ég verð að skrifa það niður. Var að prófa það? Nei, bara þú veist, út af því það, maður vill alltaf prófa eitthvað svona góðar hugmyndir, þú veist, ef maður er alveg, þetta gæti alveg 100% virka, þá verður maður að fucking vera fljótur að skrifa það niður. Eins og hann þegar ég stóð mig gett vel með hann brandara sem ég sagði áðan, og svo í fyrsta skipti þá gekk það gett vel. Það var einhver brandarið þarna inni sem gekk geðveitt vel og ég hugsaði hann bara daginn sem ég átti að fara upp á sviðið bara í vinnunni, ég var alveg ég var bara, þú veist að endurtaka efnið mitt svo ég myndi muna, svo var ég alveg bara hugsaði bara eitthvað stupid shit, ég var alveg, þetta er fucking dumb og svo bara allt í henni var alveg, nei, ég var að skrifa niður og bara bing bang boom, þú veist. Þetta er það sem snýst um. Þetta er það sem snýst um. Að reyna. Það snýst um að reyna. Þú veist ekki. Ég vissi ekki, ég held að þetta væri heimskulegt. Málega sko, af hverju þetta svona mega bara sens fyrir okkur? Skilur. Þetta hefur verið svo langa tíma bara að þú veist, síðan svona 2-3 árin, skilur. Skólinn er búinn og við erum bara, þú veist, fullorðin og svona bara, við erum allan að bæta okkur, skilur, við ætlum að gera eitthvað í þessu lífi, við ætlum að fucking bæta okkur. Það er the truth, that's the religion sem við erum að fucking lifa á hérna, sko. Það er líka eitt, áður en ég segi í 15. skipti áður en við hættum og ég held að ég þarf að fara heim núna. Klukkan er að vera 1 eða eitthvað, sko, þetta er búið að vera gott podcast, bara verðið ykkur á góðu. Áður en við förum heim. Eða, þú veist, áður en við förum þú ferð upp í rúm og ég fer heim. Árum fyrir mig í litla húsi á karan í garðanum með 3 hunda sem þú rýðir eins og ég þurfti að ríða á hann ég þarf að gefa þeim öll sveflið Hversu crazy existence, þú kemur alltaf heim og gefur hundum sveflið og rýður hundum bara every night. Það er annað svona, það er erfitt að ímynda sér. Það er ekki sem gerir það, skilur. Það er fólk sem styrir skóm. Ég held, manstu þegar við heldum þegar við vorum krakkar, þegar við fórum út með laser og BB-byssu og við fórum í hverfið við byrjum bara að gera sögur, það var gaur nakin í glugganum, gaur nakin svartur huge dróli. Var hann svartur? Ok, ég man að kannski ekki þess skipti, hann var líka hvítur einhvern tímann, nakin. Í alvörunni? Of course. Ég man mjög vel að þessi gæði var svartur. Ok og ég held að þú varst hana, sko. Þú varst ready. Og við erum að fucking benda dip. Já, þú varst að gera. Við erum að benda, ég er að benda eitthvað, við erum að benda, Nei, ég var með þér, skil, ég man eftir því. Það var fucking fyndið, maður. Þetta simple shit sem maður er krakki, maður er úti með fucking laser. Gauðir, ég man aldrei gleyma þetta var einhver fucking það var bara svona miðjudagur. Við fórum oft bara miðjudegi, bara fuck í þessari blokk. Manstu ekki svo oft við fuckum í þessari blokk? Við vorum alltaf að fuck í sömu blokk. Þetta er period í heila mínum af minningum. Ég líka, þetta er eins og kafli. Já, ég er með rosalega góða minningu að þegar ég var að labba meðfram gluggunum á kjallarahæðinni á þessari íbúð, bara svona, ég var svona að læðast og ég var með bakpoka fyrir ástæðu. Ég held, það var nefnilega gæi sem átti kött og hann bjó alveg vinstra megin. Ég held að þú varst hana líka.
og það var einhvern tímann fucking ég held að það var kvöld og við sáum hann einhvern tímann taka köttin og við vorum bara byrjuð að trúa því að hann væri að ríða honum manstu ekki eftir því Við vorum alltaf bara búið til sögur og við heldum að skilur bara þetta er í gangi Já, en samt var hann örugglega ekki að ríða kettinum ég held hann fór aldrei úr buksunum Sveið til Guðs, hann fór ekki eins og úr buksunum en samt vorum við bara hann gæti verið hvað hann að gera við köttinu He's fucking the cat Þannig, einhvern daginn held ég ætlaði bara einhvern annan daginn eftir það kannski eitthvað svona þá var ég að labba meðfram gluggunum hægra megin og ég ætlaði að labba alla leið til vinstra megin þar sem gæinn með kísuna var og kíkja inn í gluggan en þegar ég var hálfnaður yfir bygginguna kom einhver gæi út úr gluggunum og greip töskunum minna já maður skefti já, þetta er coming back úr gluggunum varstu í garðinum ég var í garðinum að labba meðfram gluggana kom úr glugganum kom út úr svona litlum svona mjóan glugga hann bara greip mig fucking harkalega já, hann sleppti ekki fyrir hann var búinn að tala hann sagði eitthvað þú skalt eitthvað drullar í burtu og aldrei koma eitthvað aftur þú veist, við vorum byrjað að fucking rassin the fuck out of this guy rassin sko ég glemdi að voru svo ekki rascals maður með BB-byssur maður var alltaf fuck í fólki já, með flottustu BB-byssuna by the way hann átti Desert Eagle getur þið ímyndar þú áttir, þetta var þannig Desert Eagle, right? Silfur? Þetta var, já, hún var silfur og svona virkilega hart plast já. Og þú gast svona smelt sko fyrir CSGO, fyrir fucking any of these games áður við spilum COD eða kannski byrjar að COD eða eitthvað þá varstu með þetta fucking gaman að hafa þetta sko Dude. Ég átti svona piece of shit Costco-business sem brotnaði eftir like 3 skipti eða eitthvað aldrei séð egoðið, ég sá það var í rústum út af því ég var með bestu byssuna þú veist alveg, strákar, ég líka með viljið þið prófa það var svo gaman að hafa tvær það er ennþá þing, mér langar ennþá fara núna bara, eiga BB-byssur og fara út og bara skjóta og er það ekki gaman Býtu, Anna, ég glemdi fucking hvað ég var að fara að segja BB-byssur tók í Nei áður en allt það byrjaði það var ég alveg áður en við endum þá ætla ég að segja og svo glemdi ég því og þú byrjar að tala um 3 hundar og ég byrjar bara að tala um það og ég glemdi því já holy shit, there's no whatever, fuck it man, that's the end bye bye